Huli sa sumbong kan sarong concerned citizen, napugulan kan personalized kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol ang pagbalong pagpuslit kan 16,000 na pidaso ng langaw-langaw o fly-sized mangrove crablets na nasa plastic container sa barangay Tabugon, Santa Elena, Camarines Norte, poco mas o menos alas 9 nin pagkabanggi kan Enero 29. Sigun sa tagapagtaram kan BFAR Bicol, nagkakantidad din 80,000 pesos ang nasambit na kontrabando, nagikan daet, i-deliver ko ta pasiring sa Metro Manila lunad din sa rumpang pasahero bus. Nagkakaibang high mortality po during collection and transport kay ng mga fly size na mangrove crabs. And itong klasikang fishing gear na ginagamit to collect that, itong inapuntang mga push nets or scissor nets or sudsud, mainly po na nagkakausap po din po o nagko-contribute po naman sa environmental damage. Dain na nadako pa ang sospek na pigtutubo na buminaba sa bus matapos sa matunugan na magkakaigwanin inspeksyon sa nasambit na behikulo. In kaso na madako pa ang kagibo, mahahampang ining sa kasong pagbalgar sa Fisheries Administrative Order No. 264 Series of 2022 regulating the catching, possession, transporting and exporting of mangrove crablets, juvenile mangrove crabs and gravid mangrove crabs na nakapalaman sa Akta Republika 10654 o an Act to Prevent, Deter, and Eliminate Illegal, Unreported, and Unregulated Fishing, amending Republic Act No. 8550, otherwise known as the Philippine Fisheries Code of 1998 and for other purposes. So ito po, inabangan ta po itong tinaor na plate number kang public utility bus. So kaya lang upon verification because ng commotion and ang priority ta isa na kung itong mga boxes or langaw-langaw na allegedly yaon sa bus, siyempre may commotion from among the passengers. Eventually nakatag itong possessor ka ito. Piglinaw man ni Inolva na daimanin paninimbagan ang driver asin konduktor sa pangyayari. Sabot niya da kaya nabako man sindaan may tagsadiri kan mga nakumpiskar na kontrabando. Ang pinautan lang is warning duman sa bus drivers and conductors na ensure na itong sa ng mga pasahero mayong darang mga pinagbabawang. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ng investigasyon ka nasabing ahensya nga ni madakop ang sospek asin pagmumultahon ininin 100,000 sundo 5 milyones pesos asin pwede man ining makulong nin 8 sundo 10 taon. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Marielle Lorenzana.